Nyob zoo nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob no sawv daws. Ntawm no yog wb xa ib tug muam na ua tsheb sib tsoo coj tuaj txog rau ntawm hoo maum no na. Raug tus muam no sab kawg nkaus li, yog li no thiaj tau kom wb pab xa, wb thiaj pab xa tuaj txog rau hoo maum no. Qhov no yog tsheb sib tsoo na, ib pliag saum toj no wb mam li coj nej mus saib seb lub tsheb ntawd ho ua li cas thiaj li ho mus tsoo tau tus muam no na. Tuaj txog ntawm hoo maum no kiag lawm na. Yooj yim na xib, mas lawm. Rau tas li no, nej sawv daws saib na, mob kawg nkaus li ua tsheb sib tsoo na. No wb thiaj tau pab lawv xa tuaj txog qhov no. Wb xa lawv mus txog hoo maum lawm, wb rov qab los mus lawm na, wb rov qab los mus tsev. Yog li no wb yuav rov qab los mus saib seb lub tsheb puas tab ntawd yog tsheb dab tsi ho tsoo tus ntxhais los yog tus muam ntawd mob kawg sab kawg nkaus li, mus tsis tau kev lawm na. Wb thiaj li tau rov qab los mus tsev. Xa mus txog lawm ces wb rov qab los mus tsev, ib pliag saum toj no mam li mus thaij lub tsheb lawm mam mus coj nej mus saib seb kam tso tsheb sib nraus ua tsheb sib nraus li no ho zoo li cas. Nej sawv daws soj qab saib ib pliag saum toj no na. Yog tej thaum yuav